Manungay. Manungay na. Manungay naman eh. Nagpasabak-sabak ko rin kaganahan. Ay, kakagwang. Ano? Kakagwang ba ni mo eh? Ang kakagwang mo eh? Ikaw na namin mong bibi aniron. Pagkada kong di malas aning namin bibi nga kanding kalaw gaw na. Mas kang ay panila sliog. Ay panila. Ay gara-gara ba? Nya? Dastan. Musang. Tarong. Noon sa man imong tuhod long hugaw man ni kailong. Hugaw samad. Pero na may samad lagi ni. Ako'y napaluoy-luoy man. Nagpaluoy-luoy. Alak.